jenengan alami. Satu fotokopi KTP, maka rujukan yang keempat apa jenengan harus di rumah sakit Genteng Etan. Kalau 3 kali jenengan sudah melakukan yang mengurus namanya SPN, jenengan nanti akan diberi kartu yang disebut BPJS, yaitu kartu BPJS yang tidak usah bayar. Cukup tahu. Ente kena. Kandani. Bayar. Ente kena. Jika putranipun Rentang Garun Kepala Desa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah alladzi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Kemudian suara teh, tapi makin medal. Diteter hari ini 7-8 dengan ini 7 tempat mulai subuh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sayyidil ghurril muhajjalin wa imamil muttaqin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, para kiai, para ustadz, para guru-guru ngaji kang kula hormati, para pejabat pemerintah, Bapak Kepala Desa Genteng Kulon, Babin Kamtibmas, wah Wakil Kapolsek, oh Babin Kamtibmas, Pak Wababinnya, Babinsanya hadir, tidak lain. Sedanten jajaran panitia, kang pun nyiapno acara ingkang sae, hadirin kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Syukur alhamdulillah malam ini Allah nakdir kita bisa ketemu walaupun hujan. Muga-muga hujan barokah. Tengah acara ingkang sae kelawan niat ingkang sae sing teko niki tak dongakno kabeh oleh barokah muludan. Sing sehat tambah sehat, sing kurang sehat cepet sehat, sing duwe utang cepet lunas. Iki paling nganter biasa iki, terutama utang mekar nih iki, ya kan? Guyu kan, tambah terus, gak kincup-kincup mekar terus nih. Mudah-mudahan barokah maulid Nabi sing teko niki ditulis iso umroh, karena Rasulullah yang pernah nyajamin sopo sing tahu dadi tamuku wajabat lahu syafaati, wajib dia mendapatkan pertolonganku. Amin Allahumma. Maulid niki lebih rame timbang lebaran, karena maulid itu Pak Lurah ibarat pohon
Jare wong Madura bungkana wite niku kadung liyane cabangnya. Kalau tidak ada Rabiul Awal, tidak ada nuzulul Quran. Karena Quran turun kepada Nabi Muhammad. Tadi nek Nabi gak lahir bulan ini, tidak ada nuzulul Quran. Nek gak ono Rabiul Awal, gak ono Isra Mi'raj. Nek gak ono Rabiul Awal, boten enten Muharram Hijriah, boten enten. Karena itu memperingati hijrahnya Kanjeng Nabi. Cuma mohon maaf ini tak kenal maka tak sayang Pak. Kita ini lama-lama apalan nang jenenge artis timbang nang jenenge keluargane Kanjeng. Tak takon tak tes. Bu. Artis sing winginane dikamplengi sing lanang iki sapa jenenge? Lesti. Pak Lurah gak ero. Ya, Pak Lurah. Liyane lho karo Pak Lurah. Apal ibu-ibu nih Pak Lurah. Bojone Anang Hermansyah niku sapa? Pak. Anake Ahmad Dhani niku sinten? Al dulu. Telu-telune disebut. Ibu-ibu mohon maaf, saya bawa uang gak ya? Ini wis, mereka bawa utang 1 juta bagi yang bisa menyebutkan seluruh nama istri Nabi. Gak kira apal. Si Jiwake nomor loro memang gak diapal no. Lah sementara kalau kali sampean ning artis apal karena delok terus. Makanya enten lagu yang sebetulnya itu bagus kalau kita setel di rumah. Beno anak kita ini semakin kenal. Abdullah nama ayahnya, Aminah ibundanya, Abdul Muthalib kakeknya, Abu Thalib, Khadijah istri, Fatimah putri tercinta, semua bernasab mulia dari Quraisy. Allahumma sholli ala Muhammad. Tuh, iku setelan nang umayu. Beno anakmu paham, beno anak sampean kenal sama nabinya. Allahumma sholli ala Muhammad. Sing ning omah disetel lagu hanya dia Yadi malah Yadi loh. Lah niki Kanjeng Nabi kenapa kok diperingati ngeten? Karena bukan manusia biasa ini. Enten syair mengatakan Muhammadun basyarun walaisa kal basyari wa huwa yaqutatun wan nasu kal hajari. Nabi Muhammad itu basyar, manusia, tapi laisa kal basyar, bukan seperti manusia biasa. Nggih, bukan manusia biasa, Pak. Ibarat bandingno Kanjeng Nabi ibarat berlian, kita ini bagaikan kerikil di depan Rasulullah. Allahumma sholli ala Muhammad. Makanya kula greget saniki ngapunten Pak Lurah, mohon maaf Pak Wakah, saya delok wong ceramah-ceramah ning YouTube yang keri Pak saya. Mosok ono sing ngomong ini jare muludan ini haram. Muludan haram, maulid itu bid'ah, bapak Kanjeng Nabi mlebu neraka. Lo ada lo. Sampai buka YouTube kalau tidak percaya. Kedawan jenggot utakin bulet. Saya tidak nyebutkan organisasi Pak. Saya juga jenggoten.
Iya, ngomong saenake. Nek ketemu kula Pak, gak usah dalil-dalilan, sontokan. Enak iku wis. Saya tidak pernah kemana, saya tidak pernah didampingi kecuali Gus Miftah. Kalau Gus Miftah di dalam mobilnya ada Brimob 2. Andi Hidayat tidak pernah bawa pengawal, nyopir dewi sampai ketuk dindi. Ayo cegat nih, gak percaya. Dicegat sontokan, enak itu lagi. Aku kalah, balik aku Pak Lurah. Balik aku kalah, tapi ingat pusing bro. Woi, pusing. Kalah sontokan bledong muter gini. Allahumma shalli ala Muhammad. Lo panas Pak. Nabi Muhammad ini lebih kita cintai daripada istri, lebih kita cintai daripada orang tua saya sendiri. Kok moro-moro nak sing ngomong jari bapak Kanjeng Nabi mlebu neraka. Catat baik-baik. Nek sampai Kanjeng Nabi niku bapak gak iso ditulung. Nek bapak Kanjeng Nabi niku mlebu neraka temenan, nek ibu Kanjeng Nabi niku mlebu neraka tenan, jangan harap Muhammad bisa membantu orang sawan. Lo bapak gak iso ditolong kok bantu wong sawan, gak kenal yuk. Ibu nggih. Iki wong hebat iki. Tak cerita nih. Kowe nek ana sing ngrungokno kon ngrungokno Pak, kupinge kon buka. Kalau ndak tahu suruh ngaji. Ngaji dadi kiai, syukur delok di YouTube dadi kiai. Mondok Mas. Enggak tahu korengen no. Nek tahu mondok kan mesti korengen. Al koreng wal gudiku. Wal gatel. Bu. Bapak Kanjeng Nabi niku namine Abdullah. Abdullah niku ganteng. Bu, ganteng. Nek Wakapolsek kan ganteng ngono biasa. Tapi iki ganteng. Nek aku enggak, saking ibu-ibu kok lah harus cari foto lah opo. Dijak foto kula guyu dhewe, selfie kecedhekan. Wero ra iku wae. Iye wong-wong. Wis mama, the power of mama. Iku nek gak dituruti yo ngamuk ngono. Jarno ono Pak Lurah sambutan kok ono selfie-selfiean. Iye rakyat Bapak Lurah. Awah tahu. Doakan saya sehat Bu nggih. Ini. Gua lah ibu Kanjeng Nabi niku Aminah. Yo ayu tapi yo gak kari nemen lah. Standar lah, standar. Ayu-ayu biasa. Jadi ketika Abdullah ngelamar Aminah, cara wong sawan, sak sawan iki ngerasani keliling penopo dolah gelem nang Aminah. Sing lebih ayu teko Aminah akeh, lha apa milih Aminah. Dadi ibu-ibu ngerasani wong niku mulai biyen ono. Nggih, ibu nggih. Mulai biyen masa saiki tok. Mulai biyen wis ono ngrasani wong. Dadi ojo mandeg sampeyan wis terusno ae. Bino tambah berat sampeyan. Dilarang gak kena, kokon niku mesti sampeyan. Allah, ngobrol dewe. Sholli ala Muhammad. Nih, begitu kawin, begitu menikah, malam pertama mlebu kamar, yo ngono iku lah. Koyo ngono lho Bu. Mosok lali sampean. Koyo ngono iku subuhe metu teko kamar sak sawan dibikin kagum, dibikin takjub. Kenapa? Abdullah sing asaling ganteng berubah dadi biasa. Aminah sing asaling biasa glowing. Iya, saiki kan akeh wong wedok sedang raine glowing. Iki kula ngaji teng Muncar ana wong dodolan sego goreng atau raine glowing. Iya. Ya kula mboten sengaja wong kono nglayani kula teng mriki tak tolehi. Bek wajahe glowing. Dodol sego goreng ae kari glowing. Tapi serta tak delok si tangane garu
kering tangan. Lali medai tangan. Iya Pak, ibu-ibu itu sekarang kebutuhannya banyak Pak. Bapak-bapak tidak usah banyak nuntut ya. Kalau sampai banyak nuntut, sekali bojomu jaluk Pak, gering sampai Pak. Benar, kalau mau istrinya tampil cantik, modal bro. Ibu ge? Setuju? Bojone awake dhewe yang ngomongin bapak. Istri kita ini Pak, kenapa kok asal-asalan ya? Yo, tugasnya terlalu berat. Tenang. Sampai kalau pengen istri sampai tampil cantik, siapkan pembantu 5. Biar pembantu yang masak, biar pembantu sing korah-korah, biar pembantu yang cuci baju, biar pembantu sing nyapu, biar pembantu sing gendong anak. Bojomu beno glowing dan tok wadon yang kena dituruti Pak ya ayah anu makhluk teraneh di dunia Pak mah wedok itu makhluk teraneh di dunia. Alis meneng-meneng dikerok, alis itu dikerok enten betul wakeh masa isu alisnya dikerok entek kalau alisnya belas lah begini becek digambar. Ayo coba iku nek gak wong miring gak kira lah wis ora duwe alis kok dikerok begini digambar kan serepet di bawah ya wong aneh. Niki tiyang sawan sedanten nggih. Tapi yang ngono sampean dulu aku gedeng nang wong wedok. Pengajian Mas yo cedhek omah nggawa tas. Arepe apa yo. Tak delok mawon sing nggawa tas gawedhe. Kula takoni omahe sampean pundi Jember ta? Mboten Pak Ustaz niki. Omahe niki yang nggawa tas. Menek. Alah. Lebokno jajan nih. Asline ngincer jajan. Sing gedhe ku ngincer jajane koncone barang. Apa-apa Bu, enggak apa-apa Bu. Sama Bu yang di rumah juga gitu. Oh, bojoku. Iya, pengajian muslimat di tasnya semini anu rajutan tahu deh pas atus tak incak di sini lo cuma Yasin cowuli Yasin tasnya semini iya boleh gawa gedang gitu. Wah, sallallahu Muhammad nih kanjeng Nabi nih. Dadi kanjeng Nabi niku turung lahir niku pun mulya. Ustaz, kenapa bisa begitu kejadiannya? Kok iso berubah wajahnya? Niku Abdullah niku lancing dititipi benih yang nanti akan jadi Muhammad. Sing besok bakal jadi Muhammad niku dititipkan di tulang sulbinya Nabi Muhammad. Tulang sulbinya Abdullah. Jadi Abdullah wajahnya bersinar. Begitu malam pertama benih itu masuk ke rahimnya Aminah, maka yang ditinggal benih berubah jadi biasa. Allahumma sholli ala Muhammad. Nek gak ganteng, gak kira Pak, sampai ono lagu nih. Ibu-ibu apa lagu Samroh zaman biyen. Nabi Muhammad bagai purnama di tengah malam. Nabi Muhammad bagai pelita, cahayanya di atas cahaya. Wahai kaum muslimin muslimat, sampaikan sholawat salam di langit. Lagu lawas apa? Yasin bulet.
Yasin itu kalau tahu mimpin Yasin, aku nyekel Yasin. Iku ono rokok ono bos. Oh, sama. Yo kira-kira kulo ceramah apa rokokan lho. Kok ae Mas lebokno kresek. Kulo maca Yasin. Nganggo mic Yasin wal Qur'an. Susu tak toleh. Jamaah lho gak ono sing nyekel Yasin. Aku isin dhewe. Ustaz kok nyekel Yasin. Ternyata mereka itu ndak hafal, Bu. Mereka itu cuma ngentut no cangkeme kiai ini. Lah, pasti ku mikir rusak mati. Loh, meneng kabeh. Gak ono sing iso nerusno. Nah, itu saking kebiasaan akhirnya koyo apal, tapi aslinya gak apal. Ayo coba los-losan ae maca yo. Nek gak munyer gak atam-atam. Fa idahum jami'ul ladaina mudharun. Kok kene maneh mau wis munyer meneh. Munyer sadaqallahul azim. Apa Mas wis maghrib bulet Pak. Allah. Ya, Bu Nabi Muhammad. Jasad. Nih. Dalam Maulid Tibai niku enten sing menjelaskan Kanjeng Nabi niku ping 10 Nabi Yusuf. 10 kali. Nabi Yusuf dalam sejarah disebutkan tahu lewat nang ngarepe ibu-ibu pejabat. Saat itu dikasih apel sama pisau. Nabi Yusuf lewat sing diiris dudu apele tapi tangannya. Bayangkan kalau Nabi Muhammad yang lewat, bukan hanya tangannya yang keiris, nyawone coplok, saking ganteng. Nabi Muhammad niku keringeti, tahu diwadahi gelas sama Ummu Sulaim. Ummu Sulaim niku emak Anas bin Malik, boten batal wudu kali Kanjeng Nabi. Napa dulur rodoah sak susuan. Kanjeng Nabi biar disusokno teng niku, Ummu Sulaim disusokne ngene niku wisan. Dadi dulur sak suson. Niku mboten batal. Kanjeng Nabi panas, hawane panas, tidur di rumahnya Ummu Sulaim. Keringet niki netes, Pak. Netes saking panas, Pak. Ditadahi ambek Ummu Sulaim itu. Begitu netes keringetnya ditadahi oleh lumayan, Bu. Mari kita terus Kanjeng Nabi tangi. Perlu gelas, Kanjeng Nabi takon, ya Ummu Sulaim, untuk apa kau ambil keringetku? Ngapunten ya Rasul, kata pesenah. Iya. Golek ana wong sawahan sing paling ganteng, jaluken keringetnya. Bu, kesut. Iya. Lah, Kanjeng Nabi takon, pesenan, buat apa mereka yang pakai keringetku? Tinggi campuran lengo wangi, Gusti. Lengo wangi niku Pak, kaya ngeten niki lengo wangi niku nek ditetesi keringet Kanjeng Nabi, biasanya saolesan niku sehari hilang, bisa 10 hari tidak hilang baunya, wanginya. Kuat wanginya gara-gara ditetesi keringet Kanjeng Nabi. Padha mbek keringet awake dhewe. Coba. Aduh. Dadi nek memang jasad gak iso niru, awak wis gak iso, Kanjeng Nabi itu sempurna, Pak. Sampai Sayyidina Ali ngomong, sampai nanti kiamat sudah tidak ada lagi ciptaan seperti Rasulullah Muhammad. Tidak ada lagi sudah. Limited edition. Just one. Satunya cuma siji tok. Biasanya naik mobil limited edition paling 1000 sak Indonesia 1000. Enggak, ini satu tok sedunia. Iya sampai. Wajahnya itu, Bu, uratnya yang tersenyum, bukan bibirnya. Nek kula kali sampean kan cangkeme meleceh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, sehat Bu. Sehat kan meleceh cangkeme. Bukan. Kalau Kanjeng Nabi bukan. Kanjeng Nabi niku meneng tok. Itu sudah kelihatan senyum. Jadi urat-uratnya ini yang tersenyum. Ada orang sahabat yang datang karena kakek masalah curhat dengan Kanjeng Nabi. Begitu mlebu salaman noleh dengan Kanjeng Nabi. Boleh Pak? Sudah ya Rasul, sudah, masalahku sudah selesai. Memandang wajahmu cukup untuk menyelesaikan masalahku. Iya. Awak iki ketemu kocok. Nah Bu,
Ketemu Iro tok. Iya kan, kadang-kadang kanca kan ngomong bosan disuruh ketemu Iro tok. Iya, Kanjeng Nabi ndak, Bu. Mudah-mudahan kita besok bisa ketemu ya, Bu. Nah ini maksudnya, kenapa orang Banyuwangi ini kumuludan temen. Tanggal kemarin Pak lo, tanggal 8. Tanggal 8 kemarin serakalan nang masjid kabeh maca berjanji. Nggih Bu nggih. Iku diarani serakalan. Soalnya mulai mesti serak. Mulai mesti serak. Serakalan. Kula mboten wani melok nonton niku Bu. Bisa undangan kula iki. Serak lho Bu. Sol motok ini. Kita tidak kenal Pak, kita tidak pernah ketemu. Kita orang Banyuwangi, jauh dari Kanjeng Nabi. Hidup kita 14 abad yang lalu dengan Rasulullah. Kulo kali sampean boten nenten sing ana keturunan Nabi blas. Tak boleh coba. Iya, tak ono. Irung desok kabeh. Tak ono wis, ono. Ono Arabe blas iki. Serapati genah iki. Model-model kula niki tahu tak urut-urut nih. Gak ketemu nang Kanjeng Nabi Bu nasab. Ketemu Minyak Jinggo. Bapak kula asli Blambangan Muncar. Kan wis cedhek api Minyak Jinggo. Petilasane ning kono. Iya nek Minyak Jinggo, nek ketemu Dayun. Wah, pembantu Pak. Allah, makanya kita yuk berusaha tiru mawon. Nasab kita boleh kalah, tapi nasib mong Pak Lurah. Aku nek nasib mong kalah ambek wong Arab. Nek nasab aku kalah, tapi nek nasib sorry Bro. Nasib bisa diusahakan. Sing padang salat gitu nggih. Kanjeng Nabi pernah ditanya, "Ya Rasulullah, besok yaumil mahsyar." Bu, ini besok mati kabeh. Sampai jemburi mati kabeh. Sing nyuting mati bisa. Mati Pak, jor ngomong gak mati sampean. Kan ini sisanya corona kan ini. Iya. Sisanya corona kita. Bisa ngebunuh tuh luput saking tutup sakti saking luput. Saking tepak gak kena penyakit gak jelas. Dokter akeh sing mati tapi wong edan gak ono sing mati. Penyakit colonan. Dokter Didik Rogo Jampi niku sing ramin mati. Kancaku salat niku subuhan, maskere lho double. Mati. Sing edan nang ngarepe toko, tetep wae tanda tangan. Enten dokter Rogo Jampi. Tangan tuh ning ngarepe gereja. Tanda tangan betul. Nulis apa? Tanda tangan wae. Kan sing ben arep dadi pejabat loro. Ojo sing daftar DPR iku gak dadi tanda tangan Pak. Wah, niku sehat Pak, sehat. Mas, tahun namanya. Arep rokok meneng ae. Arep gak meneng noleh. Oh gak arep yo wis arep. Wah, wong edan hebat. Gak kena corona. Mungkin sisane corona. Tapi ingat Bu, corona luput, tapi kita pasti mati. Mati kabeh. Mati. Menang. Allah. Lah kita ini nanti masuk fase di mana yaumala yanfa'u malun wala banun. Sudah tidak ada gunanya punya anak, sudah tidak ada gunanya punya istri, sudah tidak ada gunanya punya pangkat dan jabatan. Napun tendang. Kejadian Jenderal Sambo itu gak iso mikir saiki buru getun. Dia mungkin kalau nanti di depan pengadilan akan membawa pengacara, tetapi nanti di hadapan Allah tidak ada pengacara sama sekali. Wa kulluhum ati yaumal qiyamati farda. Besok awake dhewe maju satu persatu. Ustaz, kula kali tiyang setri kula, ka iso. Becek tapi nang pengadilan kok ambek bojone. Bu, dewe-dewe. Ibu nggih? Mati kabeh awake dhewe. Hari itu tidak ada gunanya punya pangkat. Yaumala yanfa'u malun wala
mawon. Tidak ada cinta sejati di dunia ini, tidak ada. Kursine mawon. Ayo, mana cinta sejati? Ngono. Wingi tangga kula mati Bu, pecah kula sing melepas jenazahnya. Sing wedok nangis. Iki pendosane katile dikontong la ilaha dicekeli ambek bojone. Pak, mbok tinggal dhewe aku, Pak. Nangis. Pendosane lu dicekeli. Arek-arek bingung, terus tak bisi. Melok ta? Mboten. Nanti kopok kae. Oleh bain katil dicekeli tapi melok tak boten. Ada yuk. Ngomong apa? Iya, Nabi Muhammad kok yang bisa mikiri kita, Pak. Bapak kita sudah tidak bisa bantu, suami tidak bisa bantu, anak sudah tidak bisa bantu, tapi Rasulullah bisa bantu. Syafaati li ahlil kabair min ummati. Syafaatku aku siapkan untuk umatku yang pernah melakukan maksiat. Nun sewu semene akeh duwe dosa betul. Iya. Makanya kenapa sampai datang ke sini? Karena kita kepingin daftar syafaat ke Rasulullah. Ya Allah. Haudukas safil mubarak wirduna yauman. Nih air hot kautsar nanti Rasulullah sanjang ngeten. Besok awake dhewe iki ning yaumil mahsyar. Besok kita ini kumpul kabeh wa uridu ala rabbika saffa laqad jitumuna kama khalaqnakum awwala marrah. Awake dhewe besok kumpul Bu, baris matahari qadramil sekiranya 1,5 kilo, 1 mil itu kalau tidak salah 1,5 kilo. Nih di atas kepala kita. Winginane cek gurung usum panas, tahu kula ngetes kaca mobil kula panas, akhirnya tak delok kondisi Celcius Banyuwangi. Nggih, terus takon kula, Google kan pinter. Berapa jarak bumi dan matahari hari ini? 102 juta kilo. Panas sih Masya Allah. Besok semene yuk. Mene. Pada ini. Ada orang yang tidak panas, ada orang yang tidak ngelak. Siapa yang dikasih minum sama Rasulullah? Hot kautsar, ini kanjeng Nabi yang punya hak. Nanti dikasih minum satu persatu. Nah sahabat takon, ya Rasul, bagaimana caranya membedakan umat sampean? Besok kan kumpul kabeh, umat Nabi Isa, umat Nabi Musa, umat Nabi Ibrahim. Bagaimana wajahnya umat jenengan? Di Al-Quran ada tabyadul wujuh wa taswaddul wujuh. Hari itu diputihkan wajahnya sebagian, sebagian dihitamkan karena kafir. Di antara yang putih itu kata Rasulullah, ono umatku ghurrul muhajjalin, wajahnya ibarat bintang bi atharil wudu, karena bekas wudu. Makanya sholat Mas, sholat yuk. Enten mboten tiyang jilbaban gak sholat. Ono akeh. Tapi kula mboten ngandalno Banyurogo Jambil. Pak Lurah mungkin harus tahu di lomba sak kabupaten jamaah subuh paling rame Rogo Jambil. Bu, sik jamaah ayu sampai ke jopo. Kalau nasi pinjero nang jopo kabeh. Wah, pasar yo. Di pasar kan ngarepe masjid pasar. Wah, Allah Gusti. Tapi alhamdulillah sawahan insyaallah mboten nggih Bu nggih. Saya lihat insyaallah nih delok pengajian niku kan hukumnya paling yo sunnah. Sunnah semene akeh. Apa meneh engko subuh. Jelas Pak. Allah kadang tak inceng musolah iki ambek sing salat, ambek cagake lho akeh cagak. Ya Allah, cagake
cagake musola Pak. Makane sampe nek bangun musola aja kakek cagak isin Pak. Cagake lebih akeh teko sing jamaah. Sing adan iki lho sing enak yu. Pak takmir, sing adan sing enak nek subuh niku. Towek onaden. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Aduh. Grimis pisan iki. Dadi wong langsung males. Karena musolai wong NU akhirnya puji-pujian. La ilaha illallah nyonya nyonya untuk wis entek balik ping selikur gak ono wong blas. Allah akhirnya diinceng jam wis jam 5 komat Pak dhewe ya wah komat dhewe adan dhewe buka dhewe salat dhewe sak makmume ya dhewean niku akhirnya boleh dhewean tapi ambil salat ambil buang salat ini kurang ajar wong tuwek dipanjen dhewe akhirnya dendam akhirnya jam 09.00 adan maneh wis geger waduh Bang Allah babin kamtipmas teko bisa ditutik aliran sesat opok gendeng RT ngamuk wong wam ibu nang musola ditutik sing adan akhirnya sento mari metu ngapunten Pak RT ngakang kopok kulon apa sampeyan mau aku adan jame bener gak ono sing teko serta iki jam 09.00 jame salah malah jare Pak RT kopok kabeh gitu balik lah iya begitu posisi kita. Ayo ibarat Rasulullah ini tukang dorong mobil jangan kau injak remnya Pak rem handle coplokan prosnelen ojo dilebokno netralno iki ojo mbok rem sampe nyetir wae. Nabi tahu kalau kita ini punya banyak dosa, makanya Nabi Muhammad ketika perang Uhud hampir wafat Rasulullah. Sayyidina Hamzah dibunuh di perang Uhud, dibunuh sama Wasik kongkonane Hindun, ditucuk pundaknya. Hindun dikabari, ya Hindun, ya juragan, nopo pun pecah Hamzah sudah saya bunuh. Oke, kamu sudah bebas. Ladinge bu, joko lading mana nang omah. Dodo nih Hamzah itu dibuka, kuat, jantungnya dikunyah. Hindun yang ngunyah. Hindun itu siapa? Istrinya Abu Sufyan. Abu Sufyan itu pernah dibunuh sama Hamzah, makanya dendam suaminya dibunuh, jantungnya dimakan sama Hindun. Wes, Kanjeng Nabi waktu itu sobek pelipisnya, giginya tanggal 1, coplok giginya Pak, kena senjata. Orang yang melindungi Kanjeng Nabi penuh dengan panah mati. Saat itu sahabat ngomong, sudah saatnya ya Rasul, angkat tanganmu, muk ilaika ilas sama, yadaka ilas sama, angkat tanganmu ke langit ya Rasul. Terus minta ke Allah supaya biar jadi Badar kedua, supaya biar jadi Badar, kita ditolong sama Allah, pasti menang. Kata Rasulullah apa? Udah, doaku aku siapkan untuk umatku nanti di akhirat. Biar sudah aku kalah, tapi nanti aku di akhirat bisa menolong umatku. Allahumma sholli ala Muhammad. Ayo niru Kanjeng Nabi bu. Nek niru salate gak iso Mas. Kanjeng Nabi niku sikile abu gak tau waras. Sikile itu bengkak gak pernah sembuh. Kakean so. Nek kene ono sing abu. Pakai asam. Itu urusan nih Ustaz, pulau abu gak masuk sama Kanjeng Nabi itu saking pateng nih sholat, manten anyar malam pertama sholat sampai setengah telu, tobat sampai Aisyah sampai takon, apa bener sampai niki Nabi yang punya jaminan surga?
Iya Aisyah, tapi opo kari nemen sholat niki wayahe engking padak nabi awake dhewe ya wong sawahan don sewu padha mbek wong Rogo Jambi duwe gawe 3 dina gak sholat 3 dina sing ngawinno yo gak sholat sing ora-ora piring yo gak sholat sing manten sing dadani gak ono sing sholat makane kawin Januari Maret pegatan napa barokahnya hilang sholatnya ditinggal sholat bu polisi gak sholat sholat sih iya kan ustaz gak sholat tak kan polisi sholat sih iya harus sholat Pak Atma ya cuma 6.000 beda Pak Atma ini ketemu Jenderal Listiono atau ketemu Pak Niko kemarin saya ngaji sama Pak Niko di Ambulu ketemu Pak Niko Kapolda cukup tangan satu hormat Allah kalau sholat beda hormat bro Ustaz Jenderal cukup siji ya kenapa? Dia manusia biasa kapan-kapan pensiun cukup satu saja tapi kalau ke Allah ojo siji Allah buat hormatnya tangan dulu Ustaz kurang hormat siji mawon kampung malaikat tapi Bapak sampean kalau gak percaya lihat di masjid-masjid pinggir jalan genteng saiki aliran macam-macam wingi kula teng Rogo Jambi Pak pas kula Jumatan wis mari salat sunnah ana wong buru teko takbire lho ya Allah iya Bu saya ini disenengi kucing di mana tempat mesti kucing mall kalau ketemu bupati salaman ruwet-ruwet kucing ngumpet wong nek sayang ning kucing disenengi sallallahu Muhammad ana wong takbir ngene takbir ngono hari males aku tahu sholat di pinggir KDS takbir cau pilih lo wis enak sholat di pinggirku ini dok aku noleh sapopo iki masyarakat nomor piro tak toleh umpama kancaku tak sikut ta ya lah nek Rogo Jambi ono Pak takbir kok wedi Pak repot ngomong iki kan sedeng gak iso belum gede ke gede tahu tak takoni Mas takbir kali gede rasane mantep tapi wong kuat nang salat iki sepeda wis gak apa-apa wis sampean ape cilik gede gak masalah sing penting wis tau gak arep ngomong iku wis penting salat lu sulit tuh Bu siapa yang ngomong salat itu ringan berat salat itu paman khusyuk wangel salat kok ngomong khusyuk Bu sing penting salat nggih Bu nggih ibu-ibu misalnya kalau Ustaz sholat sering telat Ustaz wis gak apa-apa wis yang penting sholat telat gak masalah anu Ustaz sholat mesti duhur mek asar ngerti ya delok praenane wis cocok kadang malaikat yo bingung ya Allah takbirul niyatil sholi fardhu duksar sholi fardhu duksar separuh beduk iya apa gak malaikat ruwet iki wae ngudit ning koncone piye dilebokno sing ndi anu endan beduk endan untuk senior iki lah iya wong setengah telu sholat beduk kan malaikat meh nutup lawang wurung keren kurang siji gak apa-apa Bu yang penting sholat nggih gak boleh Pak Ustaz ceramah kaku itu gak boleh ibu nggih paku pokok kudu tet sholat tet jamaah adzan tet jamaah akhirnya sing ning pasar sing ning sawah Jawa nggih sampeyan Ustaz gak megawe lah
Kula niki sering telat. Siapa bos penting sholat. Khusyuk. Mohon maaf, saya ini kalau ditanya tentang khusyuk apes Pak. Kula mulai kelas mulai umur 6 tahun sholat sampai mau terakhir sholat isya tetep gak khusyuk. Gak iso khusyuk. Podo cuma mantu podo. Sapa meneh kelas polisi. Kira. Kira. Aduh. Sing penting sholat wis gak usuk gak apa-apa wis. Nggih Bu nggih. Kula tahu sholat niku teng kamar Bu. Bojo pas pengajian, anak-anak pas les. Sholat isya tak pateni lampu kabeh. Enak. Grimis ngeten iki, auni muni rotok. Wis enak Pak sholat tak khusuk no. Rakaat ketiga bakso lewat. Kling bek iku. Meneng baksone rada tabuhan, prok karo tak. Akhire nang ati. Masuk. Enak iki lho. Aku besok nek ditakoni malaikat, Ustaz, kok sampean gak sholat kok gak usuk? Sing ndi? Iku sing ngiling bakso. Kok dadi nyalahno aku kan? Telu kan sing dodol bakso la opo liwat. Kok aku sholat mek usuk kok ono klantik-klantik dadi mikir. Hati-hati HP, matikan kalau pas sholat. Bahaya itu, Bu nggih. Jangan sampai jadi pengganggu sholat orang. Tahu aku ning Banyuwangi, Pak. Wow, anu Jumat kan mesti mari takbir maca kabiro alhamdulillah. Suwi kabiro alhamdulillah. HP muni plok mikir kurang ajar HP elek muni kan HP elek plok pantasnya sing duwe HP bingung gitu cokol gak bener tak kena lu HP kono anu plok akhirnya aku mikir apa judulnya lah piye iki Pak iku nek sampe imame katut nang lagune HP sak masjid bubar iya kana butuh wa iya kana nasta'in Pak dadali joget bisa tak bisa yang penting sholat absen ibu nggih absen Allah mau gak iso muni suaraku saiki muni aku nek ana wedok iku mulo semangat to saya itu kalau pengajian kok lanang tok gak seneng saya bukan blenger gak seneng iku nek tak toleh bangun wurung wong lanang iku aku serius ini tok karena akhirnya aku wedi kok dipencereng ini salah apa ini nek wong wedok tuh wah keblek ngoyo bro balik maneh dilungkas ngoyo maneh jadi betok kadang metu tuku cilok balik maneh cangkeme moprok itulah ibu-ibu Bu teruslah jadi perempuan asli ibu nggih perempuan asli itu cerewet saya pernah ngomong sama Pak Lurah kalau pengen tahu gendeng kulon ini masa depannya seperti apa gak usah membina bapaknya bina ibu nek ibu super cerewet kabeh nang anake cerewet wayahe sholat cerewet wayahe belajar cerewet wayahe sekolah cerewet dikontrol terus wali kelas ditelepon ada nggak anak saya masuk terus kontrol perkembangan anak dikontrol HP anak dikendalikan hati-hati Senin sampai Jumat tidak boleh pegang HP Sabtu Minggu hadiah boleh pegang HP ibu enek cerewet suatu saat 20 tahun lagi sawahan akan muncul manusia yang hebat-hebat tepuk tangan ibu-ibu bedok nih sing iso ibu nih bapak iso apa anak saya sekarang kuliah di Ma'had Ali Pondok Kerapiak Jogja sambil nyambi di UIN Jogja double kuliah pas waya setahun wingi gak oleh ning corona gak oleh mondok
hafalan Imriti, hafal dunia hafal. Lah kula takon, kamu hafalan sama siapa nak? Sama ibu Umi, sama mama. Anak kula nyeluk Umi, nek kula nyeluk bojo kula mama. Mama, masuk kalah di Wakapolsek. Mama dan bojoku nyeluk aku apa? Oh guyu sampean. Mama, Otima. Mama, Otima. Mama. Ustaz, bagaimana cara didik anak kok bisa pinter? Ojo takon aku, takono mama. Napa Ustaz? Bagian gawe tok. Ayo Wak, ayo harus diakui. Sampai yang tugas di kantor, Pak Wakapolsek tugas, Pak Lurah tugas di desa. Anak-anak kita kadang-kadang ning TPQ pinter itu karena namanya, karena ibunya. Nggih Bu nggih? Belajar ambil ibu Pak. Ibu gak tahu garap bahasa Inggris Pak. Gayane lu garap tugasnya anaknya. Padahal biar sekolah gak tahu ketemu bahasa Inggris belas. Iki paling cocok ambil iki, cocok-cocokan. Jadi gak ngerti bahasa Inggris dicocok-cocok no. Anaknya mulai sekolah nangis, sekolah nol. Cocok garap bahasa Inggris Bu. Allah, ibu luar biasa. Bu, terus cerewet. Ibu nggih? Tapi nang anake. Nggih, itu bapake nggih. Wong lanang iki nek diamuk tok iku goblok. Nggih. Wong lanang nek diamuk tok suwi-suwi ngene. Ngoplok. Benar. Wong wedok itu memang hebat, tidak ada yang berani sama perempuan. Aku sudah ngomong sama RT, polisi lo gak wati ambil bojone. Wah, iki nek ngatur dalan, rapi. Oleh rotok telat sing wedok ning ngarepe lawan. Kon dia jam semene pun teko. Anu dik ngepam apa cepet ambil mlebu. Temenan Pak. Kiai ku nek diamuk bojone iku langsung goblok. Blong. Karena gak wangi. Saya ini sering Pak Lurah, mohon maaf ini karena kiai ini mungkin konotasinya itu kadang kawin loro, kawin telu. Iku aku sering nek ngaji di daerah Meduroan. Niku ditakoni, "Yai, ndak ada rencana masna? Ndak ada rencana kawin dua?" Iku langsung tak jawab. Enggak sudah, enggak minat saya Pak. Loh, kenapa Ki? Kan ibadah, ya, ibadah. Aku siji mes stroke. Ayo coba, coba ditambahin mana? Makin nomor. Aku siji sepuluh. Sampai lihat. Tadi kan ketika kita masuk, salaman kabeh, lanang-lanang. Ya aku di tanganku, dibolak-balik koyo ndok jajar. Hebat Andi Hidayat dibolak-balik. Aku mulai pengajian yuk kadang-kadang wis wanter lho Pak Montor. Ditelepon ambek mama. Pak, wis balik. Weh. Kaya Kapolres iku nek. Wis balik. Iki ape balik, ojo lali sego goreng. Akhirnya aku ngantri sego goreng ngarepe pom. Akhirnya ngantri wong akeh. Ngene tok. Ngatiku mau disalami wong. Iki antri sego goreng. Cukup siji wes. Bu, cerewet nih Bapak. Super Pak Lurah, bener nih Bu. Bapak itu. Kadang, Bu, saya coba ngetes, podo enggak? Wong wedok ini ambil wong wedok kono. Podo enggak sampai nih ambil bojoku? Biasa nek wong wedok niku nek masak gak dipangan ngamuk. Podo mboten? Podo lho Pak. Wah, kok wong wedok wis ngono iki. Ngamuk. Masak kesel kalau mesti mangan. Orang isi suprai masak. Urip dewe-dewe. Boleh mangan dewe. Akhirnya sing lanang mangan. Ruwet bino gak ruwet mangan nang pawon. Kerasa enak iwake dintek. Ngamuk maneh.
Wis tuwek utek iki gak iso mikir lho, dadi utek koyo Pak. Iwak dari siji ditek anake mangan barang terus. Montal iku dikira-kira montal. Si lanang nang pojokan mbek rokok. Mau kok mah. Contoh dipangan dintek mangan. Wes, pokoke seneng Anda. Tenang, orang perempuan itu ribut, hidupnya itu ribut. Benar ribut. Saya kalau kalau istri belanja ke pasar biasa masuk, gak wani melok. Tahu aku melok isi. Wong wedok iku nek nawa niku. Mentolo. Pak Atma, sampean tahu nawa? Enggak tahu kan? Kita kalau beli kan langsung kan. Iya paling takon jeruke piro? 10 Pak, oleh ukuran boten petang kilo kan boten. Lanang kan begitu. Weh, Pak. Nyekel klambi, piro klambine? 700 ribu 30. Klambi 100 ditolong 30. Aku kan ngisi. Ustaz viral kok. Ujune nawa kari nemen kan. Seneng mau wedok itu, bukan karena melit, seneng. Eret-eretan itu seneng. Ikan dosa pun 30 boten sabu nggih pun boten usah mlaku. Contoh wis ado diceluk ambek sing dodol. Tambahi 5.000 kali maneh. Iku senengan wong wedok. Wedok. Ning ini yo ngono. Oh iya padha. Wes. Aku kan isi. Ini malu lah Ustaz. Terkenal. Ya Allah Gusti. Tapi nek bojoku blonjo nang mall, KDS, Angkis, ning Roxy, tak gandeng. Iya Pak, tak gandeng terus dan. Soalnya nek gak digandeng cukup terus. Kan bahaya. Bayar iki lho. Kaya kesetanan. Jadi aku tak gandeng ngambil rokok tak tarik. Jadi kena luput juga. Sing bayar itu sing ngeluh. Ya nek pengajian pas rame dah. 2 tahun wingi gak ada pengajian. Polisi lu gak ngetokno izin blas aja. Aku Ustaz kok gak oleh pengajian aku mangan opo? Tak sakno ning aku. Iya, 2 tahun. Ngono barang-barang. Sampeyan kula kandhani. Ustaz penceramah itu kan ono grup PWA. Pas wayahe corona iki gak ono wong kundangan. Iku ono sing takon, "Ada ta?" Kula boten wani jawab. Ya Allah, sepi Bu. Iki Mas yo kula seneng ceramah, mosok arep nang perapatan ngaji. Jadi Pak Atma edan Ustaz. Corona ini ngantem ning utek ya. Wah. Udah. Nah, ayo niru Kanjeng Nabi Bu. Niru Khadijah Bu. Nggih Bu nggih? Khadijah ngono. Kudu Khadijah sawangan. Beda iku apa iki? Kayak cerita. Khadijah iku arep ninggal dunya. Itu pernah mau meninggal itu selisih berapa menit ikut turu, betul sakit tangis, sudah kondisi sudah sakit, nangis Khadijah. Di pinggirnya ada anaknya Fatimah, Umi Kulsum, Ruqayyah, untuk buka. Ditakoni kali Fatimah, "Ya Umi, kenapa kau nangis?" Si Khadijah ngomong, "Fatimah, aku khawatir kalau aku mati nanti siapa yang jaga bapakmu?" Akhirnya Fatimah ngomong, "Aku Mi yang jaga Mi." Lah pas ngobrol ngoten niku Pak, Kanjeng Nabi lewat di depan rumah, di depan kamar, bukan kamar Pak, rumah nih. Karena Rasulullah itu tidak punya rumah, hanya kamar itu kok. Bukan Rasulullah itu bukan mewah. Makanya aku ndelok wong sawah kadang lali nang sembayang saking golek dunya, asline niru sapa? Niru Muhammad apa niru Qarun? Megawe sampai gak eling apa-apa. Jumatan itu, dan harusnya Jumatan itu Indonesia ini kan hampir semua berapa persen Islamnya. Banyuwangi ini kan 90 sekian persen Islamnya kan. Kudu nih nek Jumatan kan harusnya sepi loh.
Tapi nang pasar sih ono wong wirawiri. Ya kudune wong wirawiri kan wedok, lanang. Wirawiri. Anu pasar prei patah kilo. Lanang prei. Ayo coba pikir tuh. Dan iki nguber dunyo sampai lali nang akhirat. Nguber dunyo sampai lali sholat. Siapa yang ditiru? Nabi Muhammad itu rumahnya bukan sederhana, bukan. Begitu Nabi liwat, Khadijah langsung kukuh. Fatimah bangunkan ibu nak, bangunkan. Tidak pernah duduk, Khadijah itu sakit, dibangunkan duduk sambil becik rambut tapi besar di wajahnya. Kenapa Mi? Abahmu datang nak, abahmu datang. Ternyata Khadijah itu duduk kuat karena boyoknya disonggo ambil tangannya Fatimah. Saking kepinginnya tampil cantik di depan suaminya, sampai dia membuat dirinya itu dikuat-kuat, dijaga ambil tangannya Fatimah. Bahkan Kanjeng Nabi masuk, oh sudah duduk, sudah agak enakan, alhamdulillah suamiku sudah agak enakan. Ya wis tak tinggal sih ya, tak tinggal metu dhisik. Begitu Kanjeng Nabi melangkah jauh, Fatimah nyeluk, bah, Umi tilar, bah, Umi meninggal, bah. Ya Allah, istri yang hebat ini. Khadijah, Bu. Khadijah itu pernah ditinggal 7 hari sama Rasulullah. Tidak makan Khadijah 3 hari. Simpenan makanannya cukup untuk 4 hari. Kanjeng Nabi datang dari berjuang. Begitu Khadijah, Assalamualaikum. Kanjeng Nabi, Assalamualaikum. Khadijah jawab, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Khadijah. Tangannya Rasulullah dicium, tangan Khadijah juga dicium. Sunnah Pak, mencium tangan orang yang mencium tangan kita, apalagi anak kita, itu sunnah. Anak sampai nek berangkat sekolah, tirun Kanjeng Nabi Pak. Anak Kanjeng Nabi ini nek salaman, dicium sama Fatimah, dicium balik sama Rasulullah. Seorang anak minta ridhonya orang tua. Begitu seorang orang tua mencium tangannya, itu berarti orang tuanya sudah ridho sama anaknya. Insya Allah selamat sehat anak kambung. Suami gitu juga. Saya kalau sudah pengajian tidak salaman Pak, karena pegang wudhu. Tapi kan kita tempel noning batu Mama. Iya Mama. Aku budal ya sayang. Iya ya Allah. Kanjeng Nabi begitu. Nih begitu sayang selesai, Rasulullah nyium Fatimah. Fatimah sedang mimik ke mamanya, kena Khadijah sedang mimik. Air susu tapi darah yang keluar. Gete sing metu, kenapa Khadijah kok sampai keluar darah? Sudah suamiku ndak sudah. Gak mangan Bu petang dino. Ono wong wedok kene ngono. Hah? Gak dibelanjani sabar. Nek gak dipancal tenan. Tinggal nang Hongkong, mulai setok gatu Hongkong oleh setahun dikirimi surat cerai dari sana. Enten wakeh. Ngomong enten ya, kejadian pakai seperti itu. Sing wedok budal nang luar negeri oleh setahun, sing lanang gak apa-apa oleh kiriman teko pengadilan. Selamat siang Pak, surat Pak Gatan. Oh, ngomplong banyak, ndak sabar. Ayo niru yuk, niru nopo nih? Niru melarati gak kuat, niru sabari. Sabar. Mohon maaf Pak Atma, mohon maaf Pak Lurah, saya juga pernah kerja di kantor. Hati-hati, otak kita cuma satu. Jangan lupa enjoy. Ya Bu, jangan lupa enjoy. Bu, kalau Ibu sering datang ke Banyuwangi NSC, Ibu pasti ketemu saya. Saya sering dikatakan orang-orang, Ustaz juga lihat film. Iya. Jadi malam minggu kalau kali bojo kula nek pas prei pengajian nonton yuk. Dino gak lali nek awake dhewe iki bojoan. Iya Bu, koyo pulau niki kundangan sedina 8. Hari ini 18 Pak. Besok ke Jember Pak. Iki nek suwi bok ngene tok kan suwi-suwi lali. Iki sapa wong wedok iki? Ternyata itu istri kita loh. Iya ibu-ibu hati-hati Bu. Sampai lali Bu, pas turu pas ngelilir delok wong lanang. Aduh, sapa iki? Bojone dikira wong. Bu, jangan lupa enjoy. Nggih Bu nggih. Wis ta. Sing wedok nyanyi. Gak usah ngomong macem-macem. Ojo ngomong no PLN, ojo ngomong no gas LPG munggah,
LPG kan munggah nih. Mau aku tuku 220. Yes. LPG sing 15. Ya Allah, kali larang. Awo pun pengajian lancang gak masalah. Iya, pulang kan enjoy asik kan. Karena orang tua itu ternyata gak ono mandeki. Sampeyan tanya Pak Lurah sudah cucu Pak? Sudah. Gak ono mandeki. Wong tuwek jari sapa? Sampeyan mari ngawinno anak, terus sampeyan ngomong alhamdulillah Ustaz, anak saya sudah nikah semua, mentas kabeh. Gak mentas, entah tenono sedilukas, meteng. Mari iki meteng lahir sing gendong sapa? Baik, sampai kungkrung ini ya. Kompoi utuh abote kaya batu bembai anak anu nih ibu mamae dah duwe anak cilik pak beda motor nang ndi pegawe tetep baik. Ya Allah, hati-hati yang muda-muda, yang muda-muda hati-hati, harus patuh sama orang tua, yang baik sama orang tua. Kalian boleh sekolah setinggi langit, SMA, mari kuliah, S1, S2, S3, S4, entek no SL, pilek. Ayo kali ngotot sebiaya sekolah ya. Tapi kau tidak baik sama orang tuamu, akan berenang di lautan kesengsaraan selamanya. Ibu nggih? Berenang di lautan kesengsaraan. Ustaz, hari ini kau boleh jadi pegawai, hari ini kau boleh jadi pejabat, tapi ketika kau nanti kawin, kau akan punya anak yang durhaka, lebih dari durhakanya kamu kepada ibumu. Wong tua iku nek wis dijawab anak, Pak. Nek wong liya jawab iku sing gak loro ati, tapi nek anak jawab, saya baru terasa. Aku ngongkon anak tuku rokok, anakku ngomong iku nang ati, Pak. Aku lho mbok jaluki dhuwit gak kadek sasik. Ayo Pak tak tukokno rokok gak, aku wis budal dhewe iso. Cuk marah apa meneng lho. Jawab ke orang tua itu udah bagus. Iya Bu, kalau sampai ngomongnya biyen tahu tak tulis buku kulo cek kuliah. Kalau saya belum bisa bahagiakan orang tua, jangan pernah membuat air mata orang tua terteteskan ke bumi. Nggih Bu nggih. No wis, awake dhewe rumah tangga tukaran ojo mbok kabari. Sithik-sithik kaplokan mlayu nang make. Aku dikaploki aku. Mulai dikaploki nangis, jerit-jerit. Allah, mudah-mudahan selamat semua, amin. Wonten Pak, anjur Nabi ditiru yuk. Rasulullah itu bukan orang yang saiki niki Pak Lurah ngikiri dunya, kadang-kadang iri nang tonggo, hati-hati sawahan omahe cedek-cedekan ngene. Kadang-kadang saiki akeh sing kena penyakit teko wetan. Penyakit wong ireng. Irian. Nek tanggane tuku enmek, anake kok tuku paramek. Keludas. Irian. Bu, ingat-ingat, kalau mata kita selalu melihat milik orang, kapan hatimu belajar mensyukuri milikmu sendiri? Milik sendiri itu lebih indah. Makanya tak dongakno barokane muludan sampean koyok Kanjeng Nabi niru nggih Pak nggih. Ndak ngubur kekayaan. Nih, ada satu hadis Rasulullah itu pernah ditawari kaya. Aradu alayya rabbi an taj'ala li bahama katadahaban. Aku pernah ditawari Tuhanku, hamparan kota Mekah akan dirubah jadi lantaan emas. Aku yang tidak mau. Tiap hari Jumat ada malaikat penjaga gunung turun, ya Allah, ya Rasul, warawadatul jibal bi antakuna lahu dahaban. Ayo Gusti, pokok sampean oke, gunung akan rubah menjadi emas. Rasulullah tidak mau. Kanjeng Nabi sering kisahnya Pak Lurah ketika tanya sama Aisyah, ada makanan? Tidak ada ya Rasul, tidak ada suamiku, aku tidak ada masakan, tidak ada apa-apa. Iya wis gak apa-apa, aku tak puasa. Kita tidak bisa niru poso nih Pak, tapi kita niru sabari. Ayo ditiru sabari Kanjeng Nabi. Loh Ustaz, apa tidak bisa? Rasulullah angkat tangan minta ke Allah makanan. Loh piye sampai Maryam, ibunya Nabi Isa, itu ketika diintep, Maryam kan tidak pernah keluar rumah. Wanita suci tanpa keluar rumah, tapi nang jero omahe selalu ada makanan. Engko opo kadang jari Nabi Zulkarnain itu pernah diintep buah yang tidak pernah ada di toko itu ada.
Ditakoni, Maryam, dari mana makanan ini? Kau tidak pernah keluar, tapi makanan ini tidak pernah telat. Hada min indillah. Catering. Catering terus apa? Malaikat Jibril. Oh ya Allah. Siapa Maryam? Manusia biasa. Siapa Maryam? Cuma perempuan soleha yang nanti akan menjadi ibunya Nabi Isa. Bukan Nabi, Bu. Bukan Rasul Maryam itu. Tidak ada Rasul perempuan. Mosok Kanjeng Nabi kalah ambil Maryam? Ayo Bu, cara dipikir. Kira-kira nek pas Kanjeng Nabi lapar jaluk nang Gusti Allah iso napa boten? Saged 70 malaikat standby di atas kepala Rasulullah. Malaikat itu miber terus. Sampai tidak dengar. Rasulullah itu mulai kecil tidak pernah kena panas. Rasulullah itu tidak pernah kena panas matahari. Sampai matahari pernah ngomong ke Allah, ya Allah, izinkan aku menyentuh kulitnya Muhammad. Tidak pernah menyentuh, tidak pernah kena matahari. Sinarnya saja niprat nggak tahu. Napa? Mulai cilik Pak, awan itu ada yang ditugaskan oleh Allah untuk jaga Rasulullah. Terus munyer dijogo, gak tahu kena serengengi. Awak itu kan kena terus kan? Gak tahu selamat malah. Wah, anas sampai kan luar biasa. Luar biasa Rasulullah. Misalkan Rasulullah jaluk iso, tapi napa mboten? Rasulullah ngajari nang umat ngempet. Paham Bu? Ngajari ngempet. Aisyah, tidak ada makanan, tidak ada ya Rasul. Ya wis gak apa-apa. Ya Allah, rawon. Takon maneh. Empane pundi Gusti? Pangan. Sambel ya Allah. Ali cukulan. Tambahin sithik ae Gusti. Wala malah ngatur. Enak ibu. Ayo coba. Kalau Nabi Muhammad seperti itu, wong sawan piye terus? Sampeyan gak nemu sego, langsung ya Allah, peteteng. Dia kabeh wong ini, Pak. Enggak, Rasulullah ngempet. Bahkan ada riwayat yang ngenes, Pak. Ketika Rasulullah sholat, sahabat itu dengar suara perutnya Rasulullah. Klotak. Ditanya sama sahabat, apa yang bunyi ya Rasul? Tidak ada. Coba buka ya Rasul, buka. Batu, Pak. Ada batu 3 taruh di sabuknya, nahan perutnya ben gak seneng. Long kan dia. Oh Pak. Kita kadang-kadang ndak urusan dunia sampai koyong ini, sampai lali akhirat. Kadang kepengin dadi wong paling sugih sak sawahan, duwe-duwe sithik omah pinggire ditawa, duwe-duwe sithik omah pinggire ditawa, kabeh dituku. Iki nek sampai iso mbok tuku kabeh, sampean tanggane sapa? Lu tenang lho Bu. Jakarta itu pernah ditawarkan ke orang, kau ambil Jakarta sekaligus Monasnya semua, orang semua pindah dari Jakarta karena sudah tanahnya kau beli. Sampean dhewe ya. Mulai mabek masih sudah Edian. Enggak Pak, sudah biar gini. Rasulullah gak ngajari kita seperti itu. Ketika lapar dilihat ada batu, sahabat nangis, ya Rasulullah kenapa kau tidak minta sama aku? Tidak boleh. Kanjeng Nabi itu tidak nerima sedekah. Salah satu ciri dari Nabi Muhammad itu tidak makan sedekah. Jadi nek diteri wong Kanjeng Nabi tidak mau. Pernah suatu saat semua anak angkatnya yang dari Persia itu datang, buatan ngomong Rasulullah karena dia masih mencari. Nanti itu ada nabi yang terakhir, di pojok kirinya ada stempel kenabian. Jadi kan nabi ini duwe kayak uci-uci, kayak daging tumbuh di sini. Jadi tiang ini Salman Al Farisi, itu biyen golek Kanjeng Nabi Pak. Dites, digowo no makanan. Ya Rasulullah, saya mau sedekah sama jenengan. Rasulullah tersenyum sambil ngomong, bawa pulang makananmu. Aku tidak mau makan sedekah. Tepak ini berarti Rasulullah tenang. Besok dia teko meneng, ya Rasul, ini saya bawakan makanan. Ini bukan sedekah ya Rasul, ini hadiah dari saya buat panjenengan. Makan Kanjeng Nabi. Berarti Nabi itu tidak boleh makan sedekah, tapi boleh makan hadiah. Kanjeng Nabi lapar, ditahan sama Rasulullah, diempet kali Kanjeng Nabi. Fatimah pernah buatkan roti, tahu jawek no roti Bu Fatimah, telung iris. Ya Abah, ini satu untuk Ali suamiku, ini untuk aku, sing siji tinggi jenengan Mbak. Ditulang kali Fatimah, Ibu, ditulang sama Fatimah. Kanjeng Nabi mesem sambil ngomong, enak nak, roti buatanmu enak.
Fatimah, kau tahu ya Fatimah tuh innaha awwalu ta'amin dakhala fama abika mundu salah sata ayam. Apa nih sampean gak nangis melihat cerita seperti itu? Fatimah, kau tahu nak, ini makanan pertama yang masuk ke mulut abahmu setelah 3 hari aku tidak punya makanan. Nabi bu, Nabi mah awak itu kok tahu ngalami kaya ngono mboten. Kenapa Nabi begitu? Karena Nabi itu sopir yang tahu posisi penumpang. Kita ini penumpangnya Rasulullah. Nabi nggak mau main ngebut. Penumpang yang baik yang ngerti penumpang, sopir yang baik yang ngerti penumpang. Ayo Ustaz, pasang sabuk Genteng Surabaya 3 jam. Hebat supirnya. Ayo pasang sabuk miber iki lek. Anak penumpang yang ngomong, sopir ngoyo kon wis. Sopir ana sing mutah meni wis. Sopir semaput wis kono mati yo. Nek waras Bu sampai Surabaya masuk Warudring. Hebat deh 3 jam dibuka motore Pak. Ono sing semaput, ono sing mati Pak, ono sing kesirep, mutah macam. Apanya yang hebat? Sopir yang bagus, yang ngerti penumpang. Makanya imam itu sopir ngimami sholat pas, nah sholat nopo-nopo niku disunahkan balik kanan dulu. Istawu sufufakum, ditoto barisnya. Kosong masuk, sini rapat sambil melihat. Apa meneh nek terawih ambil didelok. Iki penumpang tuwek-tuwek apa nom-nom. Nek nom oke 60 km per jam. Tapi nek boyo tuwek kabeh 40. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau sing sambat. Tapi nek sopir koyo Blitar. Dan tahun dulu terawehan Blitar itu 20 rakaat 7 menit. Oleh Muhammad wah berwaktu ping tahan. Gak kadekul tahan. 20 rakaat Bu, nek ana imam kaya ngono balik dhisik sedilu cukup helm. Tenan saulang tutok kocak lho. Iso kegaro tak ringan kan. Lah iya, itu namanya sopir tidak tahu penumpang. Kalau Rasulullah tidak ngerti. Nggih Bu nggih, ngerti Kanjeng Nabi. Ojo iri. Nang rezekine wong ojo iri. Semua sudah dibagi. Salah satu cirinya orang yang syukur al-qani bima qasama rabbu. Nerimo pembagiannya Gusti Allah. Ada yang miskin, ada yang kaya, ada yang sedang, ada macam-macam. Ono pejabat, ono sing rakyat, ono sing atasan, ono sing tengahan, ono sing bawahan. Itu sudah diatur. Memang sudah diatur dalam hidup ini semua berbeda. Ada yang miskin, ada yang sedang, ada juga orang. Agar satu sama lain bisa saling membutuhkan, agar roda kehidupan bisa berputar. Oke, jawabannya berputar. Tadi beto-beto masuk kabeh arep dadi penceramah. Wis ngundang sapa? Lurahe siji. Pak Lurah pun meh mantun. Ojo dikai mari Bu. Ojo dikai laran. Nyalon maneh Pak Lurah? Iya, sang Genteng Kulon ini juara nasional. Tepuk tangan. Hebat Bu. Genteng Kulon ini. Wah, ibu-ibunya jelas hebat deh. Ibu mau kerja sama mbek Norwegia. Ojo ambil londo banget, tukang jajab ya. Norwegia ya gak apa-apa. Hebat ya Bu, Genteng Kulon. Terkenal Genteng Kulon Ibu. Genteng Kulon terus sampai iku lho. Sukajati, iku sing terkenal. Lurah Sukajati lu meneng gak pati sopir gantung meneng tok. Tapi menteri teko kabeh mrono. Hebat niku nggih. Bu, nggih. Wis mari iki sosok pilihan mari Pak Lurah. Langsung aja dilantik. Bu,
Ibu Khadijah sayang sama suami, ibu nggih? Tampil cantik di depan suami. Kadang-kadang istri kita tidak gitu, Pak. Istri kita ini kalau keluar, wahyu nang omah daster antok anu Ustaz daster niku adem piye wong suwek adem piye bosen aku dasteran dok tapi nek wis metu jilbab aku delok ibu-ibu lho delok api-api jilbab biru abang merah muda coklat setelan ambek klambi tapi lanange lho delok delok nasi mburi lanang wis gak karu-karuan bapake gak karuan ono kethu ireng iso oren kethu iku lho ireng asline kok iso oren nang pojok malah ngrungokno pengajian ambek ngene lho gak sakno sampeyan sing wedok lho teko wis kakek tuku kodhong niku dadi bapake gak ditukokno wong wedok nek kudungan kan akeh variasi ini kae srek iki wis seru ngene iki kan ditaleni ngoten mon apik kan dikemiteni apik enggak ditarik srek di kantong nor ini bros iku tak delok ana sing bros kaya jenggot wasis wedhus tahu sajane bros iku dienggo nukokno ketune sing lanang ya iso sakno yo sentune bojomu yo monyet kabeh aku ndelok nek wis Jumatan niku Bu wong lanang sakno iya longgo suwi ngrungokno khotbah serta wis ngadeg sarunge lu ngepit gajah longgo Bu ibu elo jilbab Elzata Robbani tasnya Elizabeth rek iya wedake saking kepengin MS saking kepengin glowing sing lanang boyoke sing glowing kethu iso miring ini dibecikno iku mau langsung ngene wis bojomu ngono iku. Mesti kandhani kan mulai awal. Resiko. Nggih, ndak ada istri yang cinta sejati. Saya kemarin Pak Lurah sempat kena vertigo. Vertigo itu penyakit yang ndak ada aneh gitu. Aneh. Jadi yang diantem saraf. Jadi begitu ngadeg jam 2 niku langsung ngadeg. Niki terus dokter. Pak, kalau sampean bangun tidur itu ndak boleh langsung berdiri. Jadi harus duduk dulu, tenang dulu, baru ngadeg. Padha mbek wong adus, katanya dokter kalau mandi itu jangan langsung kepala. Itu bukan dokter yang ngomong, itu kan Nabi. Jadi nggak langsung kepala, karena kepala kita ini rawan. Ini kan tipis Pak. Jadi bisa langsung badan dulu didinginkan, baru kepala, gitu. Nah itu akhirnya kalau belajar niku, kalau kena vertigo Pak. Allah jam 2 bengi goyang munyet iki. Jadi delok musala aku muter Pak, meneng kula Pak. Bojo kula nangis, mama nangis. Kula toleh tok. Ojo toleh ngono ta, Pak. Aku sedih nek sampean toleh ngono, aku meneng tok kula. Arep dipijeti ojo mbok pijeti, aku gak mumet, cuma muter kabeh. Meneng Bu, suwi-suwi kula eling mati wae. Oh ya Allah, mati kok iki. Cilik ati kula Pak. Iya, kiai-kiai penceramah rata-rata 40-an. Jeffrey Buhori 40, Arifin Ilham 45. Aku pas wingi 44. Ini gak cilik hatiku. Kawan kula suwi-suwi kula mikir ngene, duh ya Allah, iki nek sampai aku mati kawin maneh jelas resiko duwe bojo ayu niku Pak. Nom ayu jelas kawin maneh tak delok Allah kawin maneh. Tapi kula langsung duwe rencana. Aku nek sampai mati iki kok bojoku tau ngarep kawin maneh, kok omahku dienggo turu, aku tak pamit nang malaikat sedina.
Malaikat kula tak cuti sedina. Tapi ning di Ustaz ape ngidek wong loro. Enak dia. Kula jungkel walian gawe omah, Bu. Utang-utang jungkel walian gawe omah. Serta sing duwe omah mati. Tinggone ambek bojone sing anyar. Idek iku enak ndas gak mikir. Wis karuan wis. Tidak ada cinta sejati itu, tidak ada. Nggak ada. Sayyidina Ali itu pernah pidato, Bu, di depan makbarah kuburan. Hei kalian penghuni kuburan, dengarkan ucapanku. Meneng kabeh kuburan. Oh kuburan. Kaifa halukum? Bagaimana kalian di sana kabarnya? Kalau sing jawab. Kuburan. Kalau kalian tidak bisa jawab, dengarkan aku mau cerita tentang keluarga yang sudah kau tinggal di rumah. Bojomu wis kawin mah. Anak-anakmu tukaran rebutan. Omahmu didol dibagi arek papat. Sing siji Surabaya, sing siji pindah nang Bandung, sing siji pindah nang Semarang, sing siji nang Jakarta. Kuburanmu gak ono sing nyambang kapok. Makanya jangan begitu, Pak. Bu-ibu yang sudah tidak nyekolahkan anak, rai wis mikiri anak, tinggal gendong putu. Ayo, ono pensiunan kelumpurno, umroh, ono pensiunan, sodako, duit-duit, sodako, untuk apa? Sangu, sangu ibu nggih, sangu. Ya ono wong sugih mikiri tuku omah, mikiri tuku motor, saben tahun ganti motor, saben tahun salam saya. Dek iku sugih tapi goblok. Dia hanya mikir tentang apa yang ditinggalkan untuk anaknya nanti kelak, tapi dia tidak berpikir tentang sangunya. Apa sih digowo? Bu, omah digowo? Mobil? Mas-masan? Sing biasa sampai lebaran kemenye mlaku salaman kabeh. Asline mosok minal aidin Pak, pamer. Koncone sampai senep di sana. Sing mburi godet ojo kaget yu, delok kuninge kaya dudu emas. Wong wedok iku kepo. Sok tau. Delok kuninge Ustaz kaya dudu emas. Rowan wedok. Wong lanang mosok pati ngomong delok meneng. Paling ini. Ya memang terbatas Pak Waka. Orang laki itu setiap hari hanya dikasih kualitas, hanya dikasih ngomong 3.000 kata. Sehari jatahnya cuma segitu. Wong wedok selikur. Makanya cowok. Kadang Bu, sampean kalau tidak percaya tes, sampean ngamuk tanang bojomu. Ngamuk nggih, bengi-bengi, bojomu mesti meneng. Gak jawab. Itu karena kehabisan kata-kata. Jadi target hari ini sudah habis. Paling jawabnya isu-isu. Kemarin turu kan, loading maneh, nol maneh, kembali nol. Ngomong ngene lho mah, mambengi mriku ngene. Mambung iki ditakoni meneng tok. Dan memang kemampuan laki-laki itu berbeda dengan laki perempuan. Kalau laki-laki itu tidak bisa mengerjakan sesuatu lebih dari satu, sulit, hampir tidak ada. Lucu sampean nek wis ngombe kopi, rokokan, kongkonen ta? Iya mesti boleh, mesti marah. Mas, rokokan, tutupan dalam awake holong ta? Kari kesusu rokos. Lah itu bukan karena menolak, Bu, bukan menolak itu, Bu. Tidak bisa. Dia sedang menikmati pekerjaan yang satu ini. Tak gelem nek wong lanang, nek wong wedok kuat. Wong wedok itu canggih. Alat-alatnya itu di dalamnya itu istimewa. Iku wong wedok yang gendong anak. Iki ambek masak. Nah, iki nyusoni. Iki ambek masak. Nggih napa mboten? Ambek masak. Anake sing gedhi budal sekolah. Oleh mau gak budal-budal. Buku matematika gak om. Makanya tadi toto. Mariatu ditoto sik, tas ditoto sik, sepatu ditoto kabeh, buku-buku ditoto kabeh. Bengi kudu disiapno kabeh. Iki ambek goreng, iki ambek nyusoni, cangkeme nyelatone kabeh. Jombuyu, iya napa mboten? Iku ana ngomong mencitat, isi gile sik iso basa. HP-ne mulu
ketua pengajian. Halo. Iki nyempil ya, Bi. Ayo ndang. Aku tunggu nyelatoni anak. Empat pekerjaan langsung. Piye? Iku anake sing sekolah budal, bapake melok kok mburi. Diteleh anake, ya dadi lho. Masuk kok. Perempuan itu luar biasa. Makanya ya cukup satu saja sudah. Satu saja dan satu saja. Syukuri, Ustaz, istri saya gemuk. Wis alhamdulillah. Iku ae ditelateni. Enak empuk. Cuma abot. Ya aku delok sepeda nek gonceng bojone Kudi sakno sepeda. Yo peri sok. Sakno dulu. Sudah enggak apa-apa, gemuk, sehat. Nggih, empuk. Ya cuma nang ban boros. Gampang nek golongan itu gampang bocor. Tapi mau apa kita? Kan saya ngomong alqoni bima qasama rabbu, menerima pembagian rezeki nih Gusti. Istri itu rezeki, suami itu rezeki. Ya sudah nerima itu aja. Syukuri. Ustaz, istri saya kurus Ustaz, wis gak apa-apa iku ae. Enteng. Nang ban awet. Ya cuma mohon maaf kalau perjalanan jauh, tolong talenon. Bukan salipan bis-bis. Kalau numpak beda tahu lu salipan bis numpak ini. Sampai nabi ning Jember numpak umite. Mudun sing polan diinceng. Gak ono. Bojone kita kari tipis. Mungkin nggak mau kali. Syukuri, ibu nggih. Syukuri nikmatnya Allah. Insya Allah kalau kita bersyukur pasti kita ditambah nikmatnya. Amin Allahumma. Saya tidak mendoakan sampean kaya karena kaya itu masih kayaan yang cukup. Saya doakan cukup. Amin. Nggih, kaya wong puji-pujian Bu. Allahul kafi. Kafi qasadnal wajadnal kafi likulil kafi kafanal kafi wa ni'mal kafi. Cukup, kita minta sama Allah cukup, itu enak sudah. Lihat istri kita cukup, tidak usah lihat perempuan lain. Lihat mobil kita, alhamdulillah sudah ada mobil. Saya sudah ada mobil, cukup sudah. Bolak balik sales nawani, Ustaz kan rame mulutan, Ustaz nggak ngambil tak mobil. Gawe sih ae cukup. Bukan Ustaz cuma tikan kangen. Kalau udah, uang itu nek kakek nutang Pak, waktu ini ayu, iso katon elek. Padahal sing bentuk wayu, tak toleng, merongos. Ya soalnya kakek nutang. Otak kita terbagi ya gitu. Jadi mulai muncul nih, kayak biar enjoy hidup ini gitu biar nggak terlalu boros Bu. Ini tenang, ayo coba sampean perhatikan apa sih bedanya orang tua dulu dengan sekarang. Orang tua dulu awet loh Bu. Orang dulu ada yang umur 100 loh, 110, 105. Padahal wong biyen yo rokokan. Ngapunten sing sepuh-sepuh, wong biyen rokokan betul. Rokokan, malah kulite jagung. Watos sedot-sedotan ini gue. Nek gak disedot pindoe mati nih gue. Sampai kempong. Nah coba, kenapa mereka gak kena paru-paru? Ternyata penyakit itu muncul kalau kondisi ini parah. Pikiran ini loh Bu. Temenan, ojo iri nang wong, nggih Bu nggih. Ojo mulai weke tangga, gak iso lemu lho yuk, kesesat. Sampai noleh wong numpak motor apik Alphard, apik. Sing wonge ngomong, kaya apik motor ini, Alphard apik rek. Enak sampai ngomong apik-apik tok. Sing bayar lho kono. Dhek mlenggo ambek mikir lho, tanggal 29. Ora dino berarti bayar. Sampai enak, wah motornya, wes babu, ini nggak bayar. Ustaz, ayo Ustaz ganti mobil, enggak sudah ini saja sudah. Cukup Pak, cukup, benar cukup.
Cukup, sampean lebokno kresek ngono. Nek gak cukup buri, kursi ini lho iso dilempit. Ning iso. Mau, saya percaya betul itu Pak Lurah. Ternyata rezeki itu yang ngatur Allah, enggak butuh proses. Fadlan wajudan manna labi tisabim minna. Bukan karena kepintaran kita Pak Atma sampai jadi polisi, bukan karena sampai pinter. Nggih, iki Mas apa jenenge? Fernando. Mas Nando jadi polisi bukan karena sampean pinter Mas, sing lebih pinter teko sampean wakeh karena rezeki Mas, karena dikai pangeran. Jaga wae betul itu. Saya jadi ustad begini sing iso ngaji lho wakeh Pak, iso tapi gak payu Pak, aku dipayukno. Alhamdulillah udah syukur, gak usah macem-macem Pak. Bener Pak Lurah jadi lurah bukan karena Pak Lurah pinter Pak. Tenang, Ustaz, saya nggak mau nyumbang. Saya ini kaya karena saya pekerja keras. Bro, sing lebih keras teko raini lho wae. Sampe nggak pernah ke Kaligung. Kaligung ku ono Bu, wong megawe sak duweren, mecahi watu. Megawe ini lho mecahi watu, kurang keras piye? Towak. Sing cedek aja. Jembatan style. Ya sampean lihat rokokan ambek delok. Ana wong sing megawene nyelam cukup pasir. Munggah ngontak pasir. Sing wedok sing maculi, sing lanang mendelok cukup pasir. Munggah ditokno. Sampai tak delok pasire, si irengan sing nyelam. Coba. Kata siapa kita ini kerja, kita pinter kaya karena kita bekerja keras? Enggak. Kita bukan bekerja keras karena takdir Gusti Allah. Nggih. Jenderal Sambo hancur dalam waktu 1 hari. Bu, Farel sedino nyanyi nang diundang terus oke saiki kok. Iya, tapi tidak terus Bu, sampean lihat. Watilkal ayyam nudawiluha bainan nas. Setiap hari akan diputar takdirnya Allah. Ayo dititeni. Sampai kapan Farel terkenal? Dititeni. Nanti akan nginjuk. Siapa yang tidak kenal artis anu. Sekarang kemana? Hilang. Itulah rezeki Allah. Makanya jangan sombong. Yang kaya tidak usah sombong. Yang miskin tenang. Walaupun miskin nek sampean sabar. Pas wayahe umba-umba nang kali ana kintir teko kulon. Iya nek duwe. Nek ketok Anda sekejap polisi. Ya urusan sampean saksi. Ya Allah Gusti, sabar Bu nggih. Sabar, bapak-bapaknya sabar juga. Sudah, saya nih, temenan. Ternyata makan durian tidak harus nandur durian. Ternyata mangan durian tidak harus beli durian. Saya ceramah ke Songgon mesti oleh durian. Mau aku oleh durian. Teko Pesucen mau oleh 6. Teko Songgon oleh montong budi siji. Iya yuk. Ono tamu lewat, Ustaz, duwe tanduran. Separuh aku gak duwe wite. Ojo kok siji, separuh kan duwe. Ternyata saya ngaji ke Pesucen dapat manggis. Aku ngaji neng Muncar oleh iwak. Nduk kene. Jelas sudah. Gak jelas. Bintang tipas gue lu, gak jelas iki kotane lu gak jelas. Penghasil opo sawahan iki. Hah? Ndok wae. Ndok mosok kene tok. Ono-ono lho, Bu. Opo ta ngono? Gendongan kena iki balon kena kok. Iya. Bu, ayo ndonga bareng, muga-muga barokah. Jadi ingat, Rasulullah itu bukan hanya indah disolawatkan, tetapi pulang dari sini ajak Rasulullah pulang ke rumah kita masing-masing. Bu, Bu, bawa Rasulullah pulang Bu, praktekkan akhlaknya, sembahyang sing pateng, nang bojo sing apik niru Khadijah, wong lanang yang ngono sing sabar niru Kanjeng Nabi. Contoh kecil aja Pak, minum pakai tangan kanan. Bu, kontrol anaknya. Nah, minum tangan kanan, jangan tangan kiri. Ajak Rasulullah masuk ke rumah. Anaknya arek sing cilik, arek sing TKP. Begitu masuk rumah pamit, Assalamualaikum warahmatullahi. Arek TK, pinter arek TK. Bapak emlok buka katik salam. Gundu. Joko helm.
anaknya protes, Bu, bapak gak katik salam, jawab Bu, beno krungu bapaknya, masa bapak ibu kucing, masa bapak ibu kucing, biarkan sudah dengar dia, karena hanya kucing yang masuk keluar masuk tanpa salam. Kalau manusia harus ada akhlaknya Pak, pakai salam. Yang masih bujangan, yang masih gadis, cari suami, ngetesnya pakai minuman, kasih minuman sambil berdiri. Kalau dia buka sambil berdiri ngombe, apa meneh kok tangan kiri, coret dia jadi nominasi suami. Jangan diambil suami. Tapi nek mbok tes nganggo ombenan, dia duduk sambil buka, dipasang tangan kanan, dia minum dengan 3 kali hirupan. Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim. Ambil dia jadi suamimu. Kenapa? Kalau minum saja sudah hati-hati, apalagi jaga hatimu, pasti lebih hati-hati. Iya, minum cara Rasulullah seperti itu. Nek kon ngapek bojo sing tangan kiri mau blokok, iku asline bojomu menungso wujute tapi asline unta. Ombe ning ngokok. Wis mari, nek terusno gak mari-mari. Oh, Bu, saya mohon maaf dulu sama panitia. Saya Pak Alura juga mungkin sudah hafal. Kalau saya undangan malam, ngaji malam, saya tidak berkenan makan. Nggih, jogo kondisi Bu, nggih, soal kresek tetep. Yo, kula niku mboten asal mangan nek bengi. Nek awan, dadi iki kok kreseke tanget sesuk-esuk. Lho beda Pak, polisi ambek kiai itu beda. Nek polisi sik bingung, isu-isu golek sarapan. Isu-isu, aku gak tahu bingung. Berkat mambengi ku tak ngerti. Kamu kok kreseke gak lali. Ayo Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan naimin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimis sultanik. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim wa majid ala sayyidina Muhammad. Allahumma ahsin aqibatana fi umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adabil akhirah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Bareng-bareng ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Pak Lurah, Pak Atma, Mas Babin Kamtibmas, KB panitia semuanya, saya terima kasih atas perhatiannya, atas undangannya. Sehat terus dan sehat terus. Saya juga ikut doakan juga dan semua sehat Bu nggih. Kapan-kapan bisa ketemu lagi insyaallah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.